Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шар курнӑ ҫемьесене ҫӗршывӗпех пулӑшаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем Тулун хулинчи ачасем валли тетрадь, ручка, кӑранташ, шкул кутамкки пуҫтарнӑ. Кашни уяр самантпа усӑ курма васкамалла. Каҫал тӑрӑхӗнче тыр-пул выраҫҫӗ, кӗрхисем акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Ҫийӗнчех сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, ача сывлӑхне тӗплӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен поликлиника Сӗнтӗрвӑрри районне ҫитрӗ. Хальхи юрӑ-кӗвӗ ӳнерӗ урлӑ наци уйрӑмлӑхне сӑн-сӑпатне кӑтартаҫҫӗ. Чӑваш Енри Ялар ушкӑн Ижевск хулинче этнокультура фестивальне хутшӑннӑ. Республикӑри хуҫалӑхсенче вырма пырать. Каҫал тӑрӑхӗнче тӗш тырӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 14 пин те 500 пин гектар ҫинчен пухса кӗртмелле. Кӑҫалхи тухӑҫпа ҫӗр ӗҫченӗ кӑмӑллӑ-и тата ӑна кӗлете вӑхӑтра кӗртме ӗлкӗрет-и? Кун пирки тӗплӗнрех Алиса Александрова сюжетӗнче. Комсомольски тӑрӑхӗнче ыраш анисене тирпейлесе пӗтернӗ. Халӗ кунӗн-ҫӗрӗн тенӗ пекех тулӑ пуссинче ӗҫ вӗрет. Комсомольски районӗнче тыр-пулӑсем 14 пин ҫурӑ гектар ҫинче акнӑ. Пуҫтарас енӗпе пирӗн 7% пуҫтарса илнӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем малалла пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсем кашни кунпа тӑрӑшса, малалла ӗҫлесе тыр-пулне пуҫтарса илме тӑрӑшаҫҫӗ. Труд хуҫалӑхра тыр-пул 730 гектар лаптӑк йышӑнать. Кӗрхи ыраша пухса кӗртнӗ. Тухӑҫӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан аванрах. Гектартан вӑтамран 28 центнер. Тулӑ тата ытларах. Гектартан 30 центнер тухасса кӗтеҫҫӗ хуҫалӑхра ӗҫлекенсем. Уяр ҫанталӑкпа усӑ курса ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Маларахи кун ҫанталӑкӗ ӑмӑртарах пулсан та, конечно, ӑмӑртарах миҫе пӗр тӑрӑшса пӗр 70 гектара пуҫтарса илтӗмӗр. Йӗпине-сапине пӑхмарӑмӑр пире сапаласа леш кӗтсе тӑма вӑхӑт ҫуккӑ, тирпейлес пулать пӗрех. Йӗркеллех пулса пычӗ кӑҫал. Вӑхӑтра акса, вӑхӑтра ӗҫлесе ӗлкӗртӗмӗр, конечно. Кӑҫал ҫанталӑк самай ура хучӗ ҫӗр ӗҫченӗсене. Ҫуркунне типӗ пулчӗ, ҫулла ҫумӑрпа сивӗсем аптӑратрӗҫ, ҫавна май выльӑх апачӗ хатӗрлеме чӑрмавлӑ пулнине палӑртаҫҫӗ хресченсем. Труд хуҫалӑхри пӗтӗмӗшле ҫӗр лаптӑкӗ 1500 гектар. Ҫавӑнтан пирӗн 730 гектар зерновой, ҫав шутра 342 гектар озимой кӗрхи культурӑсем акса хӑварнӑччӗ. Ҫанталӑка пула ӗнтӗ пирӗн почти 200 гектарӗ тенӗ пек пӗтрӗ. Ӑна 97 гектарне ҫӗнӗрен акрӑмӑр яровой культура. 150 гектарне мӗн чухлӗ те пулсан та убирать тӑвас терӗмӗр. На семена хотя бы. Районӗпе вара кӗрхисем тата нумайрах пӗтнӗ. 5000 гектартан 3700 ҫинчи сая кайнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем 21 миллион тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫитес ҫул лару-тӑру лайӑхрах пуласса шанаҫҫӗ. Халӗ хуҫалӑхра кӗрхи культурӑсене акса хӑварма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Ҫакна валли кӑҫал икҫӗре яхӑн гектар лаптӑк уйӑрнӑ. Паянхи кун тӗлне Комсомольски тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхсенче кӗрхисем валли пурӗ 1200 ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова. Чӑваш Енри ачаллӑ ҫемьесем патшалӑхран мӗнле пулӑшу илме пултараҫҫӗ? Кун пирки пире ҫемьесене социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта каласа пачӗҫ. Ача ҫуралсан ашшӗне е амӑшне патшалӑх пӗр хутчен пособи парать. Унӑн виҫи 17 пин те 479 тенкӗ. Укҫана вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх пайӗнче е ӗҫленӗ ҫӗрте илме пулать. Иккӗмӗш ача ҫуратсан амӑш капиталне параҫҫӗ. Вӑл 453 пин тенкӗпе танлашать. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра виҫҫӗмӗш ачашӑн 100 пин тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ку пулӑшӑва сахал тупӑшлӑ ҫемьесем илме пултараҫҫӗ. Ӑна ача сачӗшӗн тӳлеме, кредит саплаштарма е ҫурт лартма усӑ курма пулать. Иккӗмӗш ҫул пирӗн ҫӗршывра ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен уйӑхсерен ашшӗ-амӑшне 8930 тенкӗ тӳлесе тӑраҫҫӗ. Ачана пӗччен ӳстерекен амӑшсене пепки икӗ ҫул тултариччен ятарлӑ пособи тӳлеҫҫӗ. Вӑл 1089 тенкӗрен ытларах. Унӑн виҫи мӗнле пуласси ҫемьери ача шутӗнчен тата вӗсем миҫе ҫулта пулнинчен килет. Икӗ ҫул тултарман пӗр ачаллӑ ҫемьесем уйӑхсерен 920 тенкӗ илсе тӑма пултараҫҫӗ. Енчен те икӗ ҫул тултарман темиҫе ача пулсан 963 тенкӗрен ытларах тӳлеҫҫӗ. Ӑна ҫемьери кашни ҫыннӑн тупӑшӗ пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен, 9189 тенкӗрен, сахалрах пулсан кӑна параҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пуҫарӑвӗпе виҫҫӗмӗш е ытларах ачана ҫуратнӑ, тӑлӑха усрава илнӗ ҫемьесем пепке виҫӗ ҫул тултариччен уйӑхсерен 9226 тенкӗ илсе тӑраяҫҫӗ. Кунта ҫавӑн пекех ҫемье тупӑшне шута илеҫҫӗ. Ниҫта та ӗҫлемен ача кӗтекен хӗрарӑмсем те патшалӑх пулӑшӑвне шанма пултараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррине республикӑри ача-пӑча пульницин тухтӑрӗсем ҫитрӗҫ. Ҫур кунта вӗсем 90 пӗчӗк пациента йышӑнчӗҫ. Куҫса ҫӳрекен поликлиника пирки пирӗн сюжетра. Ятарлӑ проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Ача-пӑча клиника больницин тухтӑрӗсем кӑҫал 24 ял-хулара пулнӑ, 2000 ытла ҫамрӑкӑн сывлӑхне тӗрӗсленӗ, 141-шне сипленме янӑ. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче 3500 ача. Пурте районти педиатрсем патӗнче тӗрӗсленсе тӑраҫҫӗ. Ялсенче вара фельдшерсем кӑна. Ҫавӑнпа та аякка каймасӑрах пысӑк квалификациллӗ специалистпа тӗл пулма май пурри пысӑк ҫӑмӑллӑх. Хӗрпе вар-хырӑм тухтӑрӗ патне килтӗмӗр. Пире Ирина Николаевна Майкова педиатр ҫырчӗ. Ҫакӑнта пире вӑл телефонпа шӑнкӑравласа чӗнчӗ. Эпир чӗнсенех тӳрех килме шутларӑмӑр, мӗншӗн тесен Шупашкара кайса ҫӳреме йывӑртарах. Кунта килме районтан Турханкасси ялӗнчен пире ҫӑмӑлрах. Эпир пӗрремӗш чӗнсенех питӗ хӑвӑрт анализсене сдавать турӑмӑр, мӗн тумаллине пӗтӗмпех туса пӗтертӗмӗр. Паян вара вар-хырӑм тухтӑрӗ килет, вӑхӑта ҫырӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра эпир ун патне кӗрсе тухассине шанатпӑр. Район пульницине Шупашкарти тухтӑрсем килнӗ ҫӗре ачасенчен анализсем илнӗ. Ҫавна май врачсем пӗчӗк пациентсене ҫийӗнчех кирлӗ сӗнӳ-канаш пама тата тӗрӗс сиплев палӑртма пултараҫҫӗ. Хӑш-пӗр специалистсем районсенче уйрӑмах ҫителӗксӗр. Нефролог, кардиолог, гастроэнтеролог, аллерголог, невролог, отолеринголог. Пирӗн районти ачасене пӑхма килнӗ вӗсем. Эпир питӗ хавас вӗсем пирӗн пата килнӗшӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем Шупашкара кайса ҫӳремелле мар. Кунтах пӑхаҫҫӗ паян вӗсене. Вӑхӑт ирттерсе ҫӳремеҫҫӗ. Тухтӑрсем патне килнӗ ачасен йышӗнче шала кайнӑ чирпе аптракансем нумай. Пульницӑра пурне те меллӗ пултӑр тесе кашнинех палӑртнӑ вӑхӑтра йышӑнаҫҫӗ. Республика тухтӑрӗсем килнишӗн пирӗн пӗчӗк пациентсем те питӗ кӑмӑллӑ, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен эпир ашшӗ-амӑшӗсене каланӑ, пурте ирхинех ан килӗр, вӗсене пир вӑхӑтпа ҫырнӑ. Пӗрисем килеҫҫӗ, теприсем каяҫҫӗ. Врачсем вӗсене черетпе пӑхса кӑларса яраҫҫӗ. Эпир шанатпӑр, республика тухтӑрӗсем пирӗн пата юлашки хут килмеҫҫӗ. Ҫапла кашни ҫулах килсе тӑччӑр, пирӗн пациентсене пӑхсах тӑччӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Татьяна Иванова, Виктор Степанов. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗрремӗш ҫур ҫулта республика бюджетӗнчи укҫапа мӗнле усӑ курнине пӗтӗмлетрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, ҫынсен ӗҫ укҫинчен пухӑннӑ налук виҫи 4% ӳснӗ. Ҫакӑ республика хыснине 4 миллиард ытла тенкӗлӗх пуянлатнӑ. Ку пӗрремӗш ҫур ҫулта ӗҫ укҫисем ӳснипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех акцизсем бюджета укҫа илсе килнӗ. Анчах иртнӗ ҫултипе танлаштарсан налуксен тупӑшӗ кӑҫал 7% чакнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗр пӗрремӗш ҫур ҫулта налукҫӑсем тӑтӑшах тӗрӗслевсем ирттернипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех ку организацисен пурлӑхӗшӗн налук виҫине 0,80 процент чакарнипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне куҫман пурлӑх налукне пӑрахӑҫланӑ. Ҫавна май республика бюджечӗ пӗр миллиард тенкӗлӗх тӑкак тӳсӗ. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра Чӑваш Ен 21 миллиард ҫурӑ укҫа тӑкакланӑ. Пӗлтӗрхи ҫак кӑтартупа танлаштарсан 3 миллиард тенкӗ нумайрах. Укҫа-тенкӗ ытларах вӗренӳ тытӑмне социаллӑ политикӑна, сывлӑх сыхлавӗпе наци экономикине аталантарма хывнӑ. Бюджетпа мӗнле усӑ курнине палӑртнӑ документа малалла Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем пӑхса тухӗҫ. Чӑваш Енре тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвӗн интерактивлӑ картти ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫӗнӗ проекта Юстици тата информаци политикин министерствисем пӗрле хатӗрленӗ. Карттӑпа Чӑваш Республикин влаҫ органӗсен порталӗнчи Юстици министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Республикӑра пурӑнакансем специалистсен адресӗпе телефон номерӗсене пӗлме пултараҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ҫак ҫӑмӑллӑхпа тӗрлӗ ушкӑна кӗрекен граждансем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнри сусӑрсем, хӗрӳ ҫапӑҫусенче пулнӑ ветерансем, тӑлӑхсем, ачасене усрава илекенсем, пӗчӗк тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесем. Ҫак карта ҫинче кашни ҫын ниҫта каймасӑр, ниҫта шӑнкӑравламасӑр хӑй килӗнче компьютер умӗнче тӳлевсӗр юридици пулӑшӑвне паракансем ҫинчен информаци тупма пултарать. Информаци кашни район тӑрӑх, кашни хула тӑрӑх пур. Адвокатсем улшӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫынсене меллӗ пултӑр тесессӗн информаци кашни уйӑхрах ҫӗнелсе пырать ҫак интерактивлӑ карта ҫинче. Малалла реклама. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче сире Удмурт Республикинче иртнӗ Тангыра фестиваль пирки каласа кӑтартӑпӑр. Унта Чӑваш Енрен Ялар ушкӑн хутшӑннӑ. Тата Тулун хулинче шар курнӑ ҫемьесене пирӗн республика мӗнпе пулӑшнине пӗлӗр. Пирӗнпех пулӑр. Приходите в Антей-сервис или оформляйте заказ на сайте anteyservis.ru. Доставка по всей России. Крахмальному заводу «Чувашьень Крахмал» село Яльчики требуются технолог, лаборант, электрик, специалист по закупкам. Телефон 8 927 667 19 55. 20 августа в Чебоксарах ведет прием хирург-флеболог клиники лазерной хирургии «Варикоза нет». Успейте записаться по телефону 270 555. Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта 20 дней. Телефон 8 937 379 02 90. Чебоксарский экономико-технологический колледж проводит бесплатное обучение предпенсионеров. Телефон 55 45 66. Чебоксары, не упусти грандиозную распродажу. Куртки из коллекции прошлого сезона всего за полцены от 1480 рублей. Ветровки от 1000. У нас в Ермаке. Проспект Максима Горького, 49. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. В связи с расширением производства АБС «Взаимоавтоматизация» объявляет набор следующих вакансий. Главбух собирает друзей на пикник. Первый бухгалтерский журнал отмечает свое 25-летие и устраивает большой праздник. 18 августа в парке «Амазония» вас ждут семейные мастер-классы, подарки и конкурсы. Приходите с семьей. Дорогие молодожены, Фотограф Студио приглашает вас на тематические фотосъемки в наших интерьерных залах. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф. Ваши лучшие воспоминания. Чӑваш Енри шкулсем Пӗтӗм Раҫҫейри «Рюкзак для друга» акцие хутшӑнаҫҫӗ. Вӗренекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ Иркутск облаҫӗнче пурӑнакансем валли посылка хатӗрлеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, ҫак ҫулла Тулун хулине шыв илнӗ. Унта шар курнӑ ҫемьесене Раҫҫейри 30 хула пулӑшма кӑмӑл тунӑ. Ҫак акцие Шупашкарта та йӗркеленӗ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшчен пырать. Кӗске вӑхӑтра Чӑваш Енре 3000 ытла тетрадь тата 20 ытла кутамкка пуҫтарнӑ. Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ хатӗрленӗ посылкӑсене чӑтӑмсӑррӑн кӗтнине пӗлтереҫҫӗ Тулунти вӗренӳ министерствинчен. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Иркутск облаҫӗнчи пинте ултҫӗр вӑтӑр икӗ шкул ачи ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи юлташӗсем ярса панӑ парнесемпе шкула кайӗҫ. Акцие кашни кӑмӑл тӑвакан ҫын хутшӑнма пултарать. Тӗп хулара шкул хатӗрӗсене ятарлӑ пунктсенче кӑна йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче икӗ пункта пырса пама пултараҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл Росток ача-пӑчасен ҫурчӗн филиалӗ. Тепри вара Центр образования и комплексного сопровождения детей. Акцие хутшӑнас тесессӗн шкула кайма кирлӗ хатӗрсем илсе пырса памалла. Тетрадьсем, ручкӑсем, кӑранташсем, линейкӑсем, рюкзаксем тата ытти те. Ҫурла уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫак хатӗрсене эпир Хусан хулине автобуспа ярса паратпӑр. Унтан Раҫҫей чукун ҫул предприяти урлӑ Иркутск облаҫне ӑсататпӑр. Ижевск хулинче пӗрремӗш хут Тангыра ятпа ҫамрӑксен хальхи этнокультура фестивалӗ иртнӗ. Чӑваш Енрен унта ултӑ музыкантран тӑракан Ялар ушкӑн хутшӑннӑ. Форум программинче юрӑсем, ӑсталӑх класӗсем, кино, дизайн, пултарулӑх лаҫҫисем. Ялар рок-ушкӑн Шупашкар хулинче ултӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унӑн репертуарӗнче каччӑсем хӑйсем ҫырнӑ хайлавсемпе чӑваш халӑх юррисем. Чӑваш чӗлхипе чӑваш музыкине удмурт ҫӗрӗсенче кӑшкӑна кӑтартасшӑн, тӗлӗнтересшӗн. Часах пуҫланать фестиваль. Этнофестивале Раҫҫейри кашни хӑйӗн чӗлхипе юрлакан ҫичӗ халӑх яш-кӗрӗмӗ пуҫтарӑннӑ. Вӗсем хальхи юрӑ-кӗвӗ ӳнерӗн мӗнпур жанрсемпе юхӑмӗсем урлӑ наци уйрӑмлӑхне, сӑн-сӑпатне кӑтартасшӑн. Чӑвашсемсӗр пуҫне кунта пушкӑрт, ҫармӑс, тутар, удмурт тата ытти халӑхсен пултарулӑхӗпе паллашма май пулчӗ. Пире кунта питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ кунта, питӗ аван. Ҫанталӑкӗ кӑна пӑртак начартарах. Анчах та эпир ҫапах эпир шанатпӑр, вӑл пирӗн юрлас вӑхӑтчен ҫанталӑкӗ лайӑхланать пуль. Эпир чӑвашла юрласа кунта ҫанталӑка лайӑхлатасса шанатпӑр. Этномузыка халь хӑвӑрт сарӑлса вӑй илсе пырать теҫҫӗ ҫамрӑксем. Сӑмахран, пушкӑртсен Аргамак ушкӑнӗ нумай пулмасть Ҫывӑх Хӗвелтухӑҫӗнчи пӗр фестивальте укҫан пысӑк премие тивӗҫнӗ. Курай халӑх музыка инструменчӗ, карланкӑпа юрласси тата хальхи стильсем. Вӗсене ҫураҫтарма хӑюлӑх ҫитерсен урӑхла янӑрав ҫуралать теҫҫӗ яшсем. Ежевика Спиркина Мускавран килнӗ Ойми ансамбль солисчӗ, юрӑ хайлакан тата тӗпчевҫӗ. Вӑл нумай музыка инструменчӗ калама пӗлет. Ҫак мордва торомне йывӑҫ горна чӗм кӗртме ансат мар тет вӑл. Кашни халӑх фестивальте хӑйӗн уйрӑмлӑхӗпе палӑрать. Чӑвашсен параппанӗпе те кӑсӑкланчӗҫ. Ӑна йытӑ е урӑх чӗрчун тирӗпе сӑраҫҫӗ, усӑ курас умӗн ҫемҫетме авалтан сӑрапа сапнӑ. Ҫапла вара этнофестиваль нумай нациллӗ Раҫҫей ывӑл-хӗрне туслашма пулӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Антон Копылов, Алексей Илларионов. Республикӑри регбол федерацийӗ Раҫҫей чемпионатне хутшӑнма хатӗрленет. Хальхинче вӗсем Шупашкарти Мускав ҫыранлӑхӗнче Чӑваш Ен кубокӗшӗн тупӑшрӗҫ. Ӑмӑртӑва пилӗк ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ: Витязь, Барсы, Паттӑр, Спарта тата Пермские медведи. Пермь хулинчен ҫитнӗ хӑнасем пӗлтӗр кунти тупӑшусенче пилӗкмӗш вырӑншӑн кӗрешнӗ. Халӗ вӗсем ҫӗнелнӗ ушкӑнпа килнӗ. Самбопа дзюдо федерацийӗнче тӑракан спортсменсем малтанхи тупӑшура Спарта паттӑр дружинӑна ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗҫ пулсан, барссемпе кӗрешсе самай вӑй пӗтерчӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗ хӑнасене саккӑр ултӑ шутпа ҫӗнтерчӗ. Пермьсем кӗмӗл наградӑна тивӗҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Шупашкарти Витязь ушкӑн тухрӗ. Халӗ регбола вылякансем ҫӗршыв чемпионатне кайма хатӗрленеҫҫӗ. Ноябрь уйӑхӗнче чемпионат России пулас соревновани самый пысӑкки пулать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа кашни кунах тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, тренировкӑсем ҫӳретпӗр, ҫамрӑксем яланах хыҫалтан пуссах пыраҫ. Ҫавӑнпа тренировкӑсене сахаллатасшӑн мар, ӳстерсе кӑна пырасшӑн. Состава ӗнтӗ Чӑваш Республикин составне лекесшӗн пӗрле ҫамрӑксемпе вылясшӑн. Паян археолог кунӗ. Ӑна уяв тесе ниҫта нимӗнле документра та ҫирӗплетмен. Апла пулин те ҫак куна паллӑ тӑвакансем йышлӑн. Чӑваш Енре кашни ҫулах археологсем шырав экспедицисем ирттереҫҫӗ. Нумай пулмасть вӗсем Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа хулашӗнче пулнӑ, нумай кӑсӑк япала тупнӑ. Археологсен ӗҫӗпе паян ҫывӑхрах паллашма пулать. Вунултӑ сехетре Чӑваш наци музейӗнче Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Амазонки донских степей курав уҫӑлать. Ӑна Ростов облаҫӗн музейӗн археологи пуххинчен хатӗрленӗ. Экспозици республика ҫыннисене хамӑр ҫӗршывӑн историйӗнчи тӗлӗнмелле пулӑмсемпе паллаштарӗ. Дон пуш хирӗсенчи скиф тата сармат курганӗсенче тупнӑ ултҫӗреке экспонат тӑратӗҫ курава. Пултарулӑхри ӑнтӑлушӑн ятарлӑ стипенди илес текенсем вара паянтан документсем тӑратма пултараҫҫӗ. Ӑна кашни ҫулах республикӑри пин ҫамрӑка параҫҫӗ. Стипендие вӗренӳре, спортра, ӑслӑлӑхра, культурӑра, обществӑлла ӗҫре ҫитӗнӳ тунӑ вунтӑватӑ ҫултан пуҫласа 30 ҫула ҫитичченхи яш-кӗрӗм тивӗҫет. Ҫамрӑксене ҫулталӑк тӑршшӗпе кашни уйӑхра 1830 тенкӗ тӳлесе тӑрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнчен Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул транспортшӑн хупӑнать. Ашмарин урамӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамне ҫити ҫӳрекен троллейбуссемшӗн ҫеҫ чӑрмав пулмӗ. Ҫакӑ юсав пуҫланнипе ҫыхӑннӑ. Машинсен ҫав шутра халӑха турттаракан ытти транспортӑн та тавра ҫулпа Ашмарин, Орлов урамӗсемпе Эгер бульварӗпе, тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗпе ҫӳреме тивӗ. Юсав виҫӗ тапхӑрпа иртӗ. Кӑҫал тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчен Ашмарин урамӗ таран ҫула юсӗҫ. Строительство ӗҫӗсене ултҫӗр сакӑрвунтӑватӑ миллион тенкӗлӗх тумалла. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Малалла ҫанталӑк ҫинчен. Ӑнӑҫлӑ кун пултӑр.